Ło! Gdzie już to? Patrz, ją z duchem! Hopie! Hej, witamy was dzisiaj bardzo gorąco w grze Don't Starve Together. Tak to się mówi? Ja ponoć, tak go dają na mieście. Tak, goda. Witamy was dzisiaj oczywiście z Mikołajem z kanału Freaky Gamers. To jo. No i słuchajcie, jak będziemy tutaj gadać, czy będziemy mówić? Nie, no po Może naszemu. po naszemu. No to dobra, to słuchajcie. Dzisiaj sobie zobejrzymy ta Gryfno Szpila, bo można już łonacyć to... Można to łonacyć w becie, nie? Bo to jest beta, No. sztyc, To beta. jest beta, Jakie to będzie jest premiera? Już coś wiadomo, czy jeszcze nic? No właśnie nie wiadomo. I ja w Nie sumie wiadomo. to raz z moim kumplem Jarkiem, którego pozdrawiam, grałem, a teraz to jest drugi raz tak naprawdę w Don't Starve Together, ponieważ zwykłego Don't Starve'a graliśmy, Ja. no i wiemy czym to się je i w ogóle o co A kaman. to w sumie to jest to samo ino, że no jest dwa synki sam. No, dwa synki. A jak to gadają, że już dwa synki to nie jeden i to w ogóle tak jest fajniej. No, a wiesz co, bo my musimy się coś do zjedzenia. Ja mam uwaga, jakieś o, te dziady. Żaba tu jest, to jest... A- my mamy fajne miejsce. A bo to są fajniste fes. Ja, fajne, a w ogóle my są przy tym portalu. Ja. Teraz ciekawe, czy to jest dobrze. Dobra, ja na razie tak się ugotuję. Ja ugotuj się. A jest marchewka Jezu, po naszemu jakoś? Marekwia. Marekwia? Hopie. A to co mu z tym Marek wspólnego? A ja nie wiem. Monowon Nie to wiem. masz keciu. Dobra, Jopie, no to gra się nazywa Don't Starve, to jakbyś to po naszemu przetłumaczył? Zmaszkeć. Zmaszkę. Nie goduj, zmaszkeć. No, Jopie. No bo, ale wiesz co, żeby nam gańby trochę nie było, to tak musimy trochę w tym materiale tutaj profesjonalnie podejść, czyli No zbieramy jo, hopie ino na plecak. profesjonalnie. Dobra, to teraz słuchaj, musimy sobie sami takie challenge robić, nie? Ja. Mam wyzwanie tak zwane, no. Słuchaj, no to robimy coś takiego. Musimy sobie zebrać teraz na plecak. Rozumiesz ty to, czy Na nie? plecak, no na rugzak w sensie. No na rugzak, przepraszam. No ja tak staram się po polsku też tutaj mówić, no bo... A co nam potrza na rugzak? W których jest rugzak? Na Survival? rugzak to potrzebujemy hopy... Nie. Bo już nie pamiętam. To smula. Na survival dobrze godąś. Ja? Ja i na survival teraz Trap. tu masz rugzak, czyli tak, 4 sztuki, 4 trawy i 4 Aha, ja, patyki. patyle. Ja. I dobra. I teraz musimy 4 badyle i no musimy, wiesz co? Nie wiem. Science Machine mieć zrobione, czyli generalnie Science A, Machine. a. O, i do tego jest mój kolego kochany, potrzebne coś takiego. widzę 4 badyla. sztuki drewna, wiesz? Wiem. 4 drewna, 4 guzyki. I Już uważaj, się- hopie, ona... Co? ona Ło, atakuje. pieruna. No, ona atakuje, to nie jest tak. No, także potrzebujemy 4 sztuki drewna, 4 guzyki, 1 sztuka złota. Także nie wiem skąd my to weźmiemy. To chyba, no nie wiem. Jak się zlejemy w galoty, to będziemy mieli... To będziemy mieli zoty. No, Dobra, to bierzemy tak, pierw masz siekiera, to ciugle hopie drewno. czekaj. No patrz, ale umiesz na grubie, codziennie pracujesz na grubie, nie? Ja no. No i umiesz tym kilofem, U nas ale już już nie tą ma gruby. siekierą... Ale siekierą byś coś się No postarał. ciulą trochę. no. No. No i opie, a wiesz co, a propos maszkecenia, Wow, kurde, I'm A- not feeling good. no, muszę ty się trochę zmaszkecić. tak zachował. O, O, już wiesz mam jak fajnie. ty tak wyglądasz cały tydzień, a potem jak przyłazi piątek, Ja. sobota, hopie, i się napijesz gorzołki, to właśnie... To tak mam. No, ja się tak obudza. podskakujesz aż potem. Dobra, to ja sobie zrobię... A, potrzebuję flinta, o! Hopla, pyk. Teroski zrobię. Patrz, widziałeś to? Bo fanu Master masz of- siekiera. Master of crafting. Całkiem. No i teroski tak na spokojnie sobie tu pogromy, więc słuchajcie, no... Don't Starve Together, albo Don't Starve, jak to mówią wszyscy. Ja nie goduj. Don't Starve Together to jest generalnie darmowa sprawa dla osób, które mają wykupionego podstawowego Don't Starve'a, czyli jak macie oryginalną, oczywiście, oryginalną wersję Don't Starve'a, moi drodzy, to Don't Starve Together, kiedy on wyjdzie z tej bety, czyli będzie już oficjalnym takim dodatkiem, będzie to dodatek całkowicie darmowy. Pra. Jest to ogłoszone już od dawien dawna, od momentu kiedy oni wymyślili to, że będzie to opcja multiplayer. Powiedzieli, że to będzie całkowicie darmowe DLC i za to się ich ceni, że nie będą trzepać hajsu na właśnie takich rzeczach.
Natomiast wersja beta, czyli dostęp do bety jest tylko dla wybranych, czyli dla osób, które zapisały się, bądź jeszcze macie czas się zapisać gdzieś tam na ich oficjalnej stronie, może pod materiałem będą linki. Ale jest to mało prawdopodobne, że otrzymacie tak bez problemu betę, więc oni handlują, oni w sensie gracze, którzy otrzymali już ten kluczyk Sprzedają do je. zamkniętej bety, handlują tym na Allegro, na Steamie i tak dalej, więc da się to kupić za jakieś tam pieniądze, da się bodajże na oficjalnych portalach G2A na przykład, czyli na najsławniejszym takim międzynarodowym portalu, gdzie się kupuje gry. No tam też handlują tym, więc handlowanie dostępem do Don't Starve bety nie jest zabronione. Czy nie pójdziecie do heresztu siedzieć? Nie pójdziecie, nie pójdziecie. Dobra. W ogóle a propos takich spraw związanych z aresztem i w ogóle brakiem, znaczy brakiem pozwolenia na handel, to wiesz o tym, że w tej Fifie otwierają takie pakiety, oni tam te karty jakieś No otwierają, coś nie? tam, coś wiem, że A jest wiesz, że takiego. oni tego nie mogą robić? W Nie? sensie, znaczy otwierać mogą, I no nie jest... ale w tym, ja nie znam się, bo nie gram w FIFA, nie? No ja też nie. Ale są takie dwa rodzaje monet, złote Aha, i zielone. aha. I oni zawsze mają te złote monety, ponieważ te złote monety można kupić na takich portalach, wiesz, na przykład monety do FIFA.pl albo No jakieś dobra. takie, wiesz, portale, nie? No. I generalnie oni mają strasznie duże ilości, po pół miliona, po milionie i Aha. oni to kupują tam za SMS-y, a podobno tym nie można handlować, bo FIFA sobie, znaczy FIFA, ten twórca, to jest od No, EA, nie? deweloper. Chyba? No, no, Czy no, od no. czego? No, od To EA. EA sobie wymyślił jeszcze takie zielone monety. Aha. I te zielone monety można kupić u nich w oficjalnym sklepie, a nikt ich nie kupuje, bo się nie opłaca. Aha. Dlatego oni, jak ktoś nagrywa materiały, że ktoś otwiera z jakichś źródeł, wiesz, nie wiadomo jakich ma te pieniądze, No, to no, no. oni normalnie usuwają filmy z No YouTube'a. to nieźle. I wiesz, w sumie współpracują, dostają. A co ci się hopy stało? Siekierka mi się zdupcyła. Dobra, no to lecimy, no. Musiała kizlok znojść. A ej, hopy, tu pójdziemy na słonia. Pójdź, O, noc. czekaj, zobacz, pójdź sam. Już robię. O, ale to my do nas G-stali, no dobra. Aha, Słuchaj, bo... Bo mieli ten plecak zrobić, jeszcze potrzebujemy. Wiesz co? Potrzebujemy kawałek złota. Patrz! Zobacz se to. No. Słonia ubijemy, tylko musimy sobie pierw zrobić zbroję. Jak zrobimy zbroję, to możemy iść na słonia. Co ty na to? No dobra. A byłeś kiedyś na słoniu w Don't Starve? Nie. Hop, jak pójdziemy na elefanta. Na elefanta. Ja. I no musisz tak, zbroja se zrobić drewniano, to jest coś najważniejszego. Look sweet, hoppy. Look sweet. Kaj to jest survival? Look sweet, sweet. Ja, nie, to jest the fight. Musimy, Ja dobra, mam słuchaj. grass suit i no. Challenge jest pierwszy taki, robimy zbroja i spear, czyli Włócznia. włócznia. A ty jesteś hop, jaki ty, ja cię muszę nakarmić, wiesz? No. Moż, O, piece. Marekcja. O, Od razu lepiej. No i teraz zaraz się skończy noc. To idziemy tak, słuchaj, pierwsza rzecz, zbroja, to musisz naciupać, a mi się nie... I no nie ma mam drewna. siekiery, ja muszę kizlok jakiś znaleźć. Flinta potrzebujemy. Mhm. Ale nie flinta w sensie tako do szczelania, wiesz? Nie tako. To jako? Nie, moi drodzy. No tak, no taki guzik mały. Mhm. A jak to taki mówi wieszcz, znoś te powiedzenie, Jakie? coś tam, dupa i kamienie kupa, A ja, to znam. znoś to ja. Znam. A jakie znoś jeszcze powiedzenie fajne? Antek buła w los na ruła. Ej, a właśnie, gdzieś dostał jakiś elementarz śląski, czy co? Gdzieś tam Ja. dostał. Znaczy ja dostał pora knigów takich o śląskiej gotce. No. Rostomajty. Żeś zaczął to studiować już, czy jeszcze nie masz tak czasu trochę? Studiuję, po letku. Studiuję, ja? Ja. A to tak zaocznie? Zaocznie. Weekendowo? Wieczorowo. Wieczorowo, oczywiście. A co tam? Aha, hopie, a wiesz co ci powiem, jak to już gadamy o tym, bo ja mi zapomniał. Jak już tak gadamy o tym, żeby wiesz, nie uschnąć z głodu, to hopie, jak mi się wspomniał ten burger. Ło. O, w Zelterze. Ja, fajno knajpa. Fano podlinkujemy knajpa wam. polecamy. Na Bytomiu Zelter. Ja, to pod filmem będziecie mieli Fest. linka. Jak będziecie chcieli se kupić burgera, a macie za dużo geldu, To najlepiej tam. nie, no bo tak serio to... Tam są burgery, to nie są hamburgery. To są takie z prawdziwego zdarzenia No, tylko burgery. Rzymła, no i możecie napisać, Rubo, Mięcha. czy może jesteście gdzieś w Krakowie, Warszawie pewnie, w Wrocławiu, w dużych miastach, w Katowicach są tak zwane burgerownie, czyli takie wiecie, najsławniejszą w Polsce to chyba Bobby Burger, znaczy w Polsce to jest taka międzynarodowa, ale
No wiecie o co chodzi. Tam nie ma hamburgerów, tylko konkretne mięso i konkretne dodatki. I co prawda nie kupicie takiego burgera za 5-6 zł. No paręnaście złotych kosztuje, ale moi drodzy jest niesamowita frajda. No jest szpas fest. No Maszketne, jest, ło, jest, ja. jak pierun. Tak, aż jak zgłodniał, wiesz? No. Abych se tak wszamał takiego. Mm. A tyś tak, jakiego ty miał hajer? Ja miał Hajerburger, on corno Rzymła. A ty chyba w życiu żeś kiedyś fotka z tego na Ja, Facebooku? była kiedyś chyba O, foto. Corno Corno Rzymła, blank corno. Czajcie to? Jak może być Corno Rzymła? Kto to widział? Torno dziołcha może być, tako wiesz, Corny synek, ebony. corny chleb, corno kawa. Ja... Ale kurde, Corno Rzymła. A jeszcze znowu jedna rzecz Corno Mocka, chłopie. No, Ja. A teraz będzie taka reklama chamsko, bo Mikołaj zrobił Mocka na no święta. mam na tubie. Tam będzie podlinkowane, to już będzie trzecia rzecz podlinkowana. Wszystko będzie podlinkowane. Ja, dzisiaj wszystko, a tak... No, lecimy na przodek, puć. Ida. Musimy zacząć już takie rzeczy, takie naprawdę już... Zawodowe. Ja. Słuchaj, co my teraz szukamy? Na mapie sobie obejrzymy. Jaka jest mapa? Tu jest mapa. Na M. Na M. Ej, słuchaj, o fajnie, widać cię na tej mapie. Słuchaj, musimy znaleźć miejsce, kaj są kamyki. To jest No w lewo, właśnie. pójdź. Idziemy w lewo, po kamyki, wiesz? Kizloki. Jak se pójdziemy po aguzyki, wiesz? A weź sobie słyszą, że Nie. jak... No bo patrz, jak jest duży kamyk, nie? No, To jest kamol, nie? no, albo kizlok. A jak jest mały kamyk, to jest guzyk czy co? Kurde, Czy, nie bo wiem. to jest nie wiadomo teraz. A jeszcze... A berga. No jak jest jeszcze Berga, Berguwa. no. A jest do Bergmana, kto to jest, A nie? to ja. No to ty, tak, to ty. No, to ja. Ja, to ja. No, a wiesz co, największy problem, jak na przykład się gdzieś jedzie w ogóle i nie rozumieją tam śląskiej gotki, nie? I na lipa. przykład się potwierdza, bo u nas jak się coś potwierdza, że ty mówisz coś do mnie, czy godosz coś do mnie, to ja mówię, no ja. Ja, no to no wiadomo, nie, że tak. A dla innych ja, to jest po prostu no ja, w sensie osoba, nie? No i to... teraz- Ja się nie oni tak dogadasz, słuchają, no. Hopie, a tak sobie myślą, kurde, on jest jakiś nienormalny? Mówi tylko o sobie, co on to, nie? Tak też często trzeba A uważać. sam jest bo- szkieletor w ogóle jakiś. Dobra, opie, teraz tak, musimy zrobić dwie flinty, może ja mam dwie, hopy, ale zaraz będzie, patrz co Okej. zaraz będzie. I my, a na tego słonia my mieli iść. nie? Ja, to pudymy. Mam już pickaxa, hopie. Mam pickaxa, kaj były te kamienie. No, bo ja muszę zmaszkecić. Czekaj, ja obejrzę na M, wiesz? O, tutaj były na A dole. sam furgają te... Ja też coś pomaszkeca zaraz. No, Te uważaj na te. te łone. Na te łony. Hopie, jak łony dziabią, pierońskie. O, kizloki. Ja, ale to łostow? To jest mój. To jest mój urobek. Ja. Z Ja, gruby. potem ty będziesz. Ja hopie sam dupia, cały urobek, a ty mi czynostka potem zgarniesz, jeszcze barburka, nie? No, Najlepiej tak to jest. Kurde. Nie bądź już taki hopek ze Sosnowca. Nie być taki przepadzity. I I o, tak, ino trochę. Ja będę taki przepadzity, że zrobię dla mnie i dla ciebie dwie dzidy, wiesz? Ale pierw zrobimy sobie Science Machina. Tylko K jest złoto, to wielka rozkmina. Pięknie, Puć, żeś puć, puć. zaśpiewał. Nie? Śpiewanie bez śpiewania. No, ja ino nowość. zobejrzę, czy nie idzie sam coś. A wiecie co? To jest fajne życie. Chodzisz se po lesie, w kiecce od... To nie wiem, my troszkę homo wyglądamy. No, ale ino trochę. Ino trochę. Chodzimy se w kiecce. Potrzebuję ino jeszcze znaleźć złota. Ja ino bez natura tych dziadów No. na komport. Ale musi być, chłopie, musimy w tym materiale, musimy iść po prostu na tego, na słonia. To A pójdź pudymy. na dół, pójdź. Muszę ino, ja widzę, ino muszę zmaszkecić. Ja, to dowej sam do mnie. Leca. Wieca? Zawiją keca, a leca. To dawaj. Widzę cię już, pójdź. Za chwileczkę będzie noc. A śmigaj sam. Hopla, pecz. Widzisz to? Widzę. No No i śmigaj. tuż. O, zaś. Berga. Ale nie ma tych takich ze złotem, wiesz? Potrzebujemy znaleźć taką miejscówę. Dobra, tu się na razie osiedlimy. Kolejne ognisko zrobimy. To ty robisz? Dobra. Ja zrobię, marchewy se zrobię.
I za ten czas zbieraj sam te siano. Ja. No, także jakoś leci, Jakoś nie? lecie, idzie wyżyć. No. To weź co, ja sam pułapki może na króliki sam dupna. Ja. Opie, noc. Opie. Właśnie, a noc, wiesz jak Sylwestra, kurde, jak tak zaczęli opie dupać tym Rymbać. wszystkim. To normalnie myślał, że jest rano, nie? Ja. No, a tyś tam strzelał coś? Nie, ja no patrzył jak strzelali. No, a był szampan ruski, czy już Ja taki był. profesjonalny? Nie, był ruski porządny szampan. Porządny ruski. Porządny ruski. No bo to jednak jest, wiesz, tradycja, nie? Tradycja rzecz święto. A w sumie te szampany to wszystko takie... Ja nie wiem, kto to pije. Ej, ja to... Już się złapał, pa jakie to głupie, ej. Chycił się. Ja nawet nie widział co, Głupek. ale się złapało. Dobra, to co, robimy kurczaka? Ale Rób. ci go pokażę jak się go zażyno, patrz. Ojej. A, głupio ci teraz, nie? Dobra, teraz do ciepna sam trochę, patrz. A, stać mnie chłopie, czytony rzek ze ojcem chłopie ściepnął, pa. O, bo się hajc nie zarał wszystko. Chłopie. Niech widzą, że na cidrach mamy. Ej, on śpi, patrz, królik śpi. Ej, patrz. Ja. A, Głupi go, u góry też, pa, ciupnij go. Kajon Idź jest. tam, nad nami. A sam. Nie tu, ja. Pięknie, hopie, zrób se żarcie, Ja. boś już schudł. Schudłych. To jest taki Robin Hood. Bo nie jod. Ej, tu będzie, mamy na słonia, patrz. Możemy iść znaleźć słonia, tylko problem jest, że nie mamy tej dzidy. Nie mamy dzidy laserowej. O, jest ty słonia tu słychać nawet, ej. Nie, to są bawoły. To chodź, znajdziemy jakiś Łopierona, słoń. to są Nie żubry. bój się. Nie bój się, hopie. Ja się nie boję, ty się będziesz bał. To jest choby wypuszczy białowieskiej. Ej, zdolos, patrz Orzech, zdolos. Co? Jakoś opuszczona twierdza, patrz. To weź sam. Ja, bo sam był słoń. I zobacz se, są kości idą po nim. Ano? To weź, zobaczymy co w tej skrzynce, ja zobejrzę, czekaj. A tam będą jakieś... Ło! Ola, co się sam stało? Ciulu, sto. Hopy, co tak się czynsie? Co to było? Chłopie, tyle rzeczy sam było. Jo, aż mnie aż Jo, to skręciło. dupa. Ale sam jest, różdżka się ostała, czekaj. Chłopie. Ała. Fuck. Drewno, muszę... Nie No da i się tyle. podnieść, Nie. No, ja nie wiem, to chyba będzie zapowiedź tego materiału. No zobacz się, z prochu powstałeś, Proch się obrócisz. normalnie, no ale pozbieram, przepadzitek trochę taki. Trochę, a nawet fest. Troszkę taki przepadzity. Ej, wiesz, że te kości idzie rozwalić? Tylko nie wiem czy młotkiem, a my nie mamy młotka jeszcze. Po co? Dobra, ej, czekaj, Kaj był ten słoń, tyś tam go zebrał? Nie, No dobra, to patrz co ja lecimy. mam. No to dawaj, cisnymy. No, dół. cisna. Tu chyba już jest koniec. No to my sam już skończyli ta sprawa. Idziemy w lewo. Dawaj. O, jaki tyś jest głodny. No, Dawaj. puderlok. Taki borocek. Wiesz co? Jak już tak krążymy, nie? To może opowiemy jakoś historia. O dziku! Normalnie, historia o dziku. Był taki jeden, co opowiadał o dziku, nie? No bo. No, a to my musimy jakoś inna historia o beboku. Znaczy, o dziku ono to są takie historie, że na Miechowicach nie idzie wyleźć rano z sieni do roboty, bo dzik pod sienią stoi i w hasioku sznupie. Ja? Co ty No. gadasz? Bo tam jak są te na Miechowicach są osiedla zaraz przy lesie. Ej, to ja, ale Miechowice to jest Chorzów, ja? No nie no, Nie. Miechowice to jest dzielnica Bytomia. A, to jest ten, bo mi się coś podupcyło z tymi, nie Miechowicami, tylko... Ej, uważaj, tam jest takie, widzisz tu drzewo? Straszny, A straszny strój. może je ciupnymy, co? To ja, Obejrzymy, pa. no, Pa, one będzie krzyczeć? coś tam rycy. Pa. Hop, ja się nie boję. Ja to bija. To był ten Ent No. ze Władcy Pierścieni, Ja, a oni do teraz jeszcze się nie umieją zebrać, wiesz? bo się Oni entnął. oni strasznie mają takie długie te... Patrz, jak jesteś odważny, to możesz sam wyleźć na bagno. I no uważaj, bo sam są macki. Łopie, patrz! Musisz szybko poruszać się, szybciutko, patrz. No ja się boję. Śmigu.
Uważaj! No, Lepiej. przeżył. Ło! A mnie No. chlasło bez mała. To idziemy. Hopie, my dalej normalnie mamy 4. dzień, a my jeszcze nie mamy plecaka, nie mamy nic. No, Jest to mądre. nie wiem. Chyba nie. Mi się zdaje, że to nie jest mądre. Ale co ci muszę powiedzieć, nie? Nie wiem. To, że znalazł, zobacz se, pająki, chodź, będzie walka, musimy Czekaj. pokazać, że jest jakaś walka, action. Mamy jakiś action czy nie? Action, animation. Już idę. No ale, I no Kaj. hopy, czekam na ciebie, hopy, na dziocha. Kaś ty jak, jest. No, A, sam. coś ty się tam malował w garderobie? Ja, tapeta na Albo w gimba. ustępie, że ja w ustępie. Dobra, słuchaj, musimy się sam pobić, patrz. A żeby było śmiesznie, nie? No. To ja ich trochę z pola, pa. Ło, No i ciups. teraz bij ich z bliska. Ale w sumie będziesz, nie, bo będziesz A! raniony, to nie. O, patrz co one robią, one podpalą zaraz cały las. To są... O, Po jakie Firemanów to trzeba głupie. dzwonić. A to widać, że to głupie, nie? No. Pa! O, ale to głupie, normalnie, ja nie wiem. To nie jest stworzenie Boże, bo to jest za głupie. No i tyle. No i tyle, no. Co ci mogę powiedzieć? Weź nas takiego muchomu. Ło. Drugiego. A Dobra, tu się nic nie trzeba było. robić te ognisko, nie? Nie, jeszcze troszkę. To jest taki przepodzity, kto jeszcze cisna, wiesz? Pójdź. No Się nie- idę. Ale nie szczeruj się, co? Nie szteruję. O! On się tam chciał pokazać. No i co, Kajta, opowieść o dziku. Dawaj, No ciś to już na dół. tyle było, nie? Że nie idzie wyleźć do roboty, bo stoją pod sienią Aha. i straszą. No to ja może jakąś inną taką historię, cidrowsko. Ja mogę tak krótko, że ciężkie czasy padł rósł jak z Banhofa Zegornius. No, ej, tu jest słoń na wierchu, pójdź. Opie, ale musisz być szybko w ruchu, wiesz? Szybciuteńko. Kaj I niby uważaj. tym. Elefant. Elefantos. Elefantos. Dobra, stary, Co mi musimy się tu dzieje jednak z się tą osiedlić. postacią? Dobra, osiedlimy się tu. Najgorsze jest to, że ja nie mam co zezryć. No ja też. To jest tak jak przyłazisz, nie wiem, po robocie, czy przyłazisz po szkole, hopie. Nie masz możesz co co zezryć. zeżreć. No nie ma, no. No nie ma co zezryć i nic z tym nie zrobisz. Dobra. Zjem se muchomora. Nie wiem co tam mi to dało. Ale mogę se... Opie! A ty masz takie coś? No, A wiesz co to robi? no idzie tam coś skraftować z tego fajne. Nie, to się... Ile masz z życia w ogóle? Życia, nie No jedzenia. mało trochę mam. Ale życia masz 100% czy nie? Ja no, co ty? Jak z 1/3 Kajś. No to zjedz to. Padosz. Zjedz to. Zobaczcie co się stanie. Nie wiem co się stanęło w sumie. No to cię A czy życia uleczyło. mam dużo, ale mam... Tych. Ja ci powiem, Gut. podpowiem ci, że to cię uleczyło. No to dobra, i no nie miało z czego, bo ja miał fol, ale... Musiałbyś Dobra, zmaszkrecić. teraz ja ci pokażę jak u nas hajcują. Patrz. Ja, bo... Hopie, farosz zawsze godo. Hajcują łopodami, albo jakimiś śmieciami. A to nie, posza obejrzeć. Wszystko jest Masz ekologicznie, blank. Wungel z deputatu. Ja z deputatu wszystko jest legalnie na kartki. Dostał żechtona. Także spokojnie. Niektórzy handlują. Jak mają węgiel, ale ja nie handluję tym. Nie, nie w Nie, ogóle. bo ja jest taki przepadzity, że mam i centralne i I kurde mam jeszcze Kachli, kachlok. tego, karlika jeszcze na drzewo i kachlok jeszcze na wągiel, nie? Ja normalnie mam sauna w domu. No, Kurde, wiesz jak idzie schudnąć? Zapraszam, wszystkie dziochy. A nie, w sumie nie, bo jak będą chciały schudnąć, to będą grube, to nie chcę ich. To zapraszam wszystkie dziochy, które już są szczupłe, a ale co być by i jeszcze chciały. barzy. Ja jeszcze bardziej by chciały tam się jakoś tam fajnie. No, jak nie chcecie na przykład przyjść na sauna, no to po prostu możecie przyjść na kofyjo. Ja, Patrz, albo na co ty. mi się stało, pa. O, Ło, Conchita. Conchita wóżd. Dobra, idziemy. Dobra, no i takie wesołe jest życie, czyli no chodzimy, nic nie robimy, no jakoś to mija, nie? Jak w życiu.
No jak w życiu. A wiesz, że hop, jak my długo już sam gadamy, 20 minut. No, Jest to mądre. nie wiem. To trzeba No tak nie będzie wiem, ale to- jakaś się osiedlić i No i będzie trzeba chyba, wiecie. Ku końcu. Powiedzieć wam. Wow! Przynajmniej, Ale ja bym łociules. O, a tu jest w dół słoń. Czekaj, ja pójdę tak. Ty się nic nie bój. What the fuck? Pająk, o jest. Ach. Tu musi być jakaś ten słoń. Czekaj, bo tu idę wedle tych. Okej, tu ten słonisko jest. To co za pieroństwo, no. A skąd ty Ej. wiesz, że sam będzie elefant? Bo to działa tak, że na ziemi są pozostawione takie czarne jakby ślady i musisz je odczytać. Chodź, chodź na wiercha. Kajomom. Dobra, idziemy w prawo, dawaj. I jak odczytasz te ślady, to No. wiesz, jeden ślad cię zaprowadzi gdzieś tam, drugi... O! Patrz, weźmiemy się sam. Ale uważaj, uważaj, czekaj! Ło! O, ale byś dostał. Jeden idzie w lewo, drugi idzie w prawo, no i wiesz, no generalnie kiedyś do tego słonia tam dojdziesz. Ej, a hopie, nie masz nic do jedzenia? Nie mam. Ja to już mam nie, ja mam trzy żarcia, trzy. Znaczy w sensie trzy, Ja mogę że... jeszcze te Trzy na żyć, 10, nasienia. 3 na 100. Jakie ty się mi nasienie dać? Bo ja się trochę boję tego. Szuwarów. O ciul, już mi spadł. Ja wiem, że to będzie koniec? No chyba. Wiesz, że to będzie nieudano rajza? No cóż. A miał być elefant i co? Nieudano rajza. Ja chyba zjem już pajza. Ej, a sam jest tako... Aha, No co? chałupka. Hopy, ale nie, to Ło! jest chyba... Wiesz co się to zapowiada? To już jest ende. Nie, to jest taka no, pokazówka, wiesz, że da się grać we Że dwóch. idzie, że fajnie, a Ja, potem będzie fajnie, zawodowo. Patrzcie, patrz. Ja ci pokażę wszystko, patrz. YOLO! Ło! Gdzie już to? Ej, patrz, już z duchem. Hopie! Ej, to ja mogę z tobą dalej łazić. Ja? Ja, bo ja to wiem jak to działo, Ja? synek. Wiesz jak to działo? No, To działo w taki sposób, że ja mogę teraz chodzić za tobą duchem, no. a potem jak ty byś zbudował sobie w bazie taki mały ołtarzyk, to możesz mnie wskrzesić. Aha! Chłopie, fajne, nie? No. No zobacz, a fajnie, nie? A ja mogę tak jako wiesz, jako... Taż lampa tako. Taż lampa na gruba z tobą łazić. Ale Łociules! fajnie byś miał, bo byś chłopie, wiesz, nie mierzłoby ci się, fajnie Ja, byś a miał jakby, tam na dole. ale jakby przyszedł skarbek, to by się wystraszył. Jaki skarbek? Bankier. Bankier. No, dobra, no to synki, no to ja wam powiem tak, mi się sam podobało bardzo. No, mi też, fajnie. Wiesz, a ty jest taki czarodziej Maciej teraz. Ja, piera z różdżki. Janusze czarodziejstwa. Opie, już sam państwa. na dekiel mi idzie. Albo wiesz co, bo jak ty się z duchem, to mi spadło poczytalność, nie? Sanity? Mi leci. No, bo A. on dostawał do dekla. No, bo ty Go szkoda pierę trochę, nie? go na ciula. No to wiecie co, to żeby po prostu Mikołaju Ja, się bo nic mi nie stało. żol mi jest tego hopka. Ja żol, to weź ty też, dołącz do mnie. No, to dupca to. Chodź, No. o, chodź, pola to my se, patrz. Ja, no fajniście. O, Ja jest ale duchem z fajnie. wąsami. Fajnie, fusiska mam gęste jak pyrun. No, fajnie. Fajnie, wyglądasz. nie? Fajnie. Jak taki Pac-Man. Możemy się trochę. tak ten. Berek, ciul. Ja, no, znajdź mnie, Ja. siedza w trawie. Kaj Dobra, on chłopie. mono być, No a jak sam. widzicie, no jak zginą wszyscy, to wtedy się restartuje świat, mamy na to 2 minuty. Możemy oczywiście zrobić reset now i to zrobimy następnym razem. I ja. Generalnie. Pytam No i jeszcze następny podsumowanie, ile dni przetrwali wszyscy. I generalnie świat po wyjściu się nie restartuje. Wystarczy, że gość, który zahostował, ponieważ tutaj nie ma serwerów, jak to się mówi, dedykowanych, tylko wy musicie zahostować na swoim zewnętrznym IP i postawić ten serwer, podać tam IP bądź nazwę serwera. I generalnie jak serwer padnie, to znaczy gość, który hostował, wyjdzie, to jednak jest to zapisane na jego komputerze i jak znowu wrzuci serwer, to od tego dnia, gdzie się skończyło, Ja. możemy grać. Ja. My będziemy zaczynać od początku, także zobaczcie sam, hop, jak kochaja się dzieje, zobaczcie. Łociules. Ule, ale by my się tam... No. No i Ta to tyle. ustawka jest. Wiesz co są? Żabole. Żabole. Górnik zawsze sam przyjechał. Górnik Zabrze Polonia Bytom. No, No. także czymcie Czymcie się, i patrzcie do tam zaś. jako ja. Pyrsk.